Николай Фёдорович Катановтың адынаң чир-суғ ӱгренҷең музей аалҷыларға уғаа чапсых кӧзідіг тимнеп салды. Мында пос хараанаң кӧріп, казактарның чуртас оңдайларынаң, культуразынаң танызар оңдай пирілче. Кӧзідігні Асхыстағы казактар станицазының атаманы Сергей Никифоров асхан. Хаҷан, хайдағ пӧгіннең килген казактар Хакас чирінзер, хайди амғы туста олар чуртапчалар, прай пу сурығларға нандырарға кӱстенген исаул. Пу кӱнде Асхыстағы станицада 30 кізі саналча. Ол хазнадағы казактар пірігістерінің реестріне кірче. Ол тізең хадағ киренең айғазарға оңдай пирче. Иди казактар пос кӧгніліг дружиналар чіли чонның амар чуртазын хайраллир тоғысты апарчалар. Мының андар піс сағынчабыс мының улуғарах выставка идерге, аймах пасха пире тиріглер, чтоб піске ещё пирчеткеннер. Пістің музейде мындағ, хайди тирге, что относится к казакам, асхынах. Мында в основном пістің мында кічіҷек самовар нимелер, мында, ну, орыс культураның. А піди мындағ хылыс ниме пістің андағ чоғыл, аның ӱчӱн кем сағынча кӧріп аларға, киліңер. Хайдағ казак ат чох чӧредір, ол аның сыннанҷызы, полысчызы, аннаңар кӧзідігде ат тиріглері турғызылғанох. Мындох нагайка чатча, аның кӧрімнері аймах пасха, амғы туста ол ӧӧнінде кип-азахтың чазанҷығы чіли тузаланылча. Мының алнында хамҷы, хылыстар, чітіг, пычахтар чіли чаа тиріглері санында полған. Кӧзідігге сығарылған хылыстар сын ниместер, че пос хараанаң пу тирігні кӧріп аларға уғаа чапсых пілдірген. Таныхтирға кирек, Асхыстағы станица 2 чыл мының алнында кадеттер школазын азыбысхан. Анда 30 азыра оолағас-хызыҷах ӱгренче. Пӱӱл паза пір ӧмені аларға пӧгін пар. Казачестволар ам пастағы класстаң набор полча. Вот, а если андар парарлар, оларның уже цель полар патриотическое воспитание. Получается, анда уже ӱгредерлер против наркотиков, курения, амғы туста ол мағат ниме. Асхыстағы станица аймах фестивальларда, чайаачы марығларда аралазарға кӱстенче. Пу наада тізең паза пір фестивальға тимненче. Аннаңар кӧзідігге сығарылған экспонаттарның кӧп сабазы музейде ӱр турбас. Казактар чуртазынаң танызарға сағынчатхан улусха сала маңзырирға килізер.